Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианол цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнын мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ фӕдзӕхсынц рауагъдонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты. Уарзон улӕфӕн бынат ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын горӕты администрацийы ӕфснайы Хуыбылты Валерийы номыл парчы территорийы. Гом дуӕртты бон. Бирӕпрофилон колледжмӕ фӕуазӕг сты Къуайса ӕмӕ скъола-интернаты ахуырдзаутӕ. Нӕ горӕты фӕндӕгтыл ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны нысанӕн куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Фӕлӕ цӕмӕй ӕппӕт скъолаты дӕр рауагъдон изӕр ацӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауыл, уый тыххӕй ахуыргӕнджыты, ныййарджыты ӕмӕ рауагъдонты ӕрдыгӕй дӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ, фӕдзӕхсынц автоинспекцийы кусджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Паддзахадон автоинспекци фӕдзӕхсы рауагъдонты ӕмӕ сӕ ныййарджыты, стӕ дзы кӕлын ӕмӕ сыххӕст ӕмӕ машинӕ скъӕрыны фӕдыл барты гӕххӕтт кӕмӕ нӕй, ахӕмтӕм машинӕ скъӕрыны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл. Ахӕм фӕткхалӕн цауы фӕдыл административон бӕрндзинад у автотранспорт ӕруромын ӕмӕ йӕ иваргӕнӕн бынатмӕ акӕнын, ӕмӕ ма егъау ивар дӕр бафидын. Фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинады пропагандӕйы фӕдыл инспектортӕ азы дӕргъы профилактикон беседӕтӕ уагътой хистӕркъласонтӕн. Беседӕты рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинады уагӕвӕрдтыл ӕмӕ фӕндагон-транспортон цаутӕ ӕрцӕуыны аххосӕгтыл. Ӕрныхас кодтам рауагъдонтимӕ. Бамбарын сын кодтам, цавӕр бӕрндзинад хӕсдзысты закъоны раз, куы сбадой автотранспортыл ӕмӕ куы фехӕлой фӕтк, фӕндагон фӕтк. Ведомствӕйы кусджытӕ фӕдзӕхсынц ныййарджыты, цӕмӕй сӕ хъус дарой сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сын машинӕ скъӕрыны бар ма дӕттой. Уымӕй дарддӕр ма беседӕтӕ ауагътам сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр бӕрцӕй сывӕллоны нӕниздзинад бахъахъхъӕнгӕ у ныййарӕгӕй. Ныййарӕг йӕ автотранспорт сывӕллонмӕ куы нӕ радта, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый не сбаддзӕнис транспортыл. Ӕмӕ уый та бахъахъхъӕндзӕн йе дасдзинад ӕмӕ йӕ цард. Нӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинад баст у махӕй алкӕуыл дӕр. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ мӕ фӕнды бахатын ноджыдӕр нӕ республикӕйы ныййарджытӕм се ппӕтмӕ дӕр. Бахъахъхъӕнут уӕ сывӕллӕтты нӕниздзинад. Ӕрмӕст милицийӕ кӕнгӕ нӕу ӕмӕ милици алкӕцы сывӕллоны фӕдыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон нӕу ӕмӕ зила ӕмӕ сӕ хъахъхъӕна ӕмӕ сын иса сӕ транспорт. Уый у хӕдзарӕй. Сывӕллонӕн йӕ ныййарӕг куы нӕ радта йӕ транспорты дӕгъӕлтӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нӕ фӕрсгӕ нӕ рацӕудзӕнис ӕмӕ не сбаддзӕн транспортыл. Уымӕ гӕсгӕ уӕ курӕг стӕм, бахъахъхъӕнут уӕ сывӕллӕттӕн сӕ цард. Фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн уӕлӕмхас патрулон экипажтӕ сӕ хъус дардзысты горӕты уынгтыл ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл уавӕрмӕ. Фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ рабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы фӕткхалджытӕ конд цӕудзысты бӕрндзинадмӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Карз цӕуы кӕрдӕг ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц газонтӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы цад ссыгъдӕг кӕнынмӕ дӕр. Не мбӕстӕгтӕ уарзондӕр улӕфӕн бынат парк рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта парчы территори ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл ӕмӕ Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй цӕрджытӕ ардӕм цӕуой ӕхсызгонӕй. Горӕты администрацийы ӕфснайы Хуыбылты Валерийы номыл парчы территори. Дыууӕ къуырийы дӕргъы дзы кусынц бригадӕтӕ, кӕрдынц кӕрдӕг, цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ та ӕмбӕлонагмӕ кӕнынц газонтӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бацархайдзысты фӕлладуадзӕн ӕмӕ тезгъо кӕнынӕн хӕрзвадӕттӕ саразыныл. Паркы къуырийы размӕ байдыдтам кусын. Фыццаг алы пърудӕн йӕ афтӕ схонон йӕ мусортӕ райдыдтам тымбыл кӕнын, йӕ фӕрстӕ ныссыгъдӕг кӕнджыстӕм, скодтам, афтӕ цъиулӕттӕм тымбыл кӕнӕм. Мӕн дон йӕ фӕрстӕ хӕры. Дон ын йӕ фӕрстӕ хӕры ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм специалисттимӕ, цӕмӕй йӕ ныббетон кӕнӕм. Бетонӕй скӕнӕм, зын куыст у, фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнгӕ нӕй, кӕнӕг пруд бахӕрджын йӕ фӕрстӕ ӕмӕ гӕнӕн и ныккӕла бынтондӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы парчы территорийыл цад ссыгъдӕг кӕнынмӕ дӕр. Уырдыгӕй дон ауагътой, цӕмӕй йын йӕ бын ссыгъдӕг кӕной бырон ӕмӕ сыджытӕй. Кусджытӕ уал ӕрӕвнӕлдтой цӕугӕдоны был бетон кӕнынмӕ. Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы куыстытӕ бакӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Пырх бынӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цӕугӕдоны былтӕ сфидар кӕныны нысанӕн. Бетон куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ цад байдзаг кӕндзысты донӕй ӕмӕ дезинфекци дӕр скӕндзысты, цӕмӕй дзы тӕссаг цӕрӕгойтӕ ма уа ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитой ӕдасӕй. Мӕнӕн ахӕм зӕрд ис иу адӕймагимӕ Кӕсӕджы фӕнды катамарантӕ уадзын, ног катамарантӕ мӕ Хуыцауы фӕрцы сӕрды хъуамӕ катамарантӕ уагъддӕр ссӕуа. Мӕ гӕнӕн ис, уый йӕ хъуамӕ срӕсугъд кӕнӕм пруд. МЧС-мӕ ныффысдзыстӕм ӕмӕ ахӕм ныфс мын ис, куыд сӕм ис спасательтӕ мӕнӕ нын иу адӕймаг рахсӕн кӕндзысты, цӕмӕй алы ӕнӕхъӕн бон у дежурство кӕна. Мӕ фыдбылызджы сӕмӕй ма сырсой тыххӕй мӕ уым иуылдӕр сывӕллӕттӕ фӕнайын байддан, сӕм сӕмӕй хъусдард уа. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Коцты Раул, информацион рауагъд «Абон». Бирӕтӕ ныридӕгӕн равзӕрстой сӕ фидӕны професси. Нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжмӕ абон фӕуазӕг сты Къуайсайы ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон лӕмбынӕг базонгӕ сты ахуырадон уагдоны хицӕн дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдтимӕ. Аныхас кодтой ахуырады министримӕ дӕр. Экскурсийы рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Колледжы ӕрмадзтӕ бабӕрӕг кодтой ӕртынӕй фылдӕр ахуыргӕнинаджы ӕмӕ хайад исынц профилон хайӕдты ахуырадон-практикон куысты. Афтӕ ма сӕхи бафӕлвӕрдтой хицӕн професситы дӕр. Абон ӕрбацыдыстӕм колледжмӕ, мӕнӕн ӕвдыстой разный профессиятӕ ӕмӕ бакодтой мӕ мӕ тынг мын фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ ацы куыстмӕ. Мӕ сомбоны день строительный фӕндагыл. Мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыцы фӕндагыл слӕджы ӕмӕ фӕстӕдӕр кӕнджан куыд хорз у, афтӕ кӕнджан адӕмӕн. Къуайсайы астӕуккаг скъолайы директор Тедеты Индира банысан кодта, зӕгъгӕ, колледж бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ кусӕгон професситӕ базоныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг. Мӕхуыдтӕг дӕр тынг фӕдис кодтон. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ ахӕм стыр базӕ ис нӕ республикӕйы, цӕмӕй фӕсивӕды дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕной. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕн куыд диссаг уыди, сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ. Ацы колледжы ис тынг диссаджы уавӕртӕ, цӕмӕй иу нӕ, фӕлӕ дыууӕ дӕр ӕмӕ ӕртӕ дӕсныйад дӕр райсай. Кӕцытӕй сомбон дӕхи дӕр дарай, дӕ бинонты дӕр дарай. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма бабӕрӕг кодтой машинӕтӕ цалцӕггӕнӕн ӕмӕ ӕфсӕнфыцӕн ахуырадон ӕрмадзтӕ. Уыдон хистӕр къласонтӕм сывзӕрын кодтой стыр цымыдис. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, тынг дзӕбӕх принимать кодтой. Бирӕ цыдӕртӕ нын равдыстой. Мӕнӕ мӕхӕдӕг сварка кодтон, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, куыд чызг, афтӕ. Мы давно хотели прийти, и нас пригласили. Мы очень рады. Мой класс пришел весь, 13 человек, и им очень сильно понравилось. Они уже стали за сварочными аппаратами, к механикам. Что будет в кулинарии, я еще не знаю. Но им очень интересно. Нам очень интересно это все рассказали, показали. Нас очень радушно приняли. Даже если из моих детей не хотел в этом году уходить с девятого класса, боюсь, что останемся без них. Хӕринаггӕнӕг, адджинаггӕнӕг хайады студенттӕ уазджыты ӕрбацыдмӕ ӕрцӕттӕ кодтой алыхуызон хӕрзад хӕринӕгтӕ. Фидӕны хӕринаггӕнджыты ӕмӕ адджинаггӕнджыты арӕхстдзинад стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой уазджытыл. Я думаю, что такие мероприятия очень актуальны, так как сегодня все мы прекрасно понимаем, что индустрия общественного питания, она очень интенсивно развивается. Наши студенты всегда находят работу и находят себя в этой сфере. Кулинарную продукцию, которую мы сегодня представили, наглядно показала, что колледж работает по стандартам, которые позволяют нам выходить на нормальный уровень состояния общественного питания. И думаю, что многие заинтересуются и захотят поступить к нам в колледж. Астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты фидӕны абитуриенттимӕ аныхас кодта Лолаты Аслан дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕстаг азты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты астӕуккаг профилон ахуырады дӕсниӕдтӕ. Ацы дӕсниӕдты хъуагдзинад азӕй-азмӕ ӕнкъардӕуы карздӕрӕй. Лолаты Аслан ӕрсидт ахуыргӕнинӕгтӕм, цӕмӕй райсой астӕуккаг сӕрмагонд ахуырад дӕр. Моя напутственная речь, чтобы вы задумались о том, чтобы поступить в Цхинвальский многопрофильный колледж. Это, ну, на самом деле государственная необходимость. Государство, где нету рабочих специалистов, ну, сложно с этим. Мы вот сейчас в такой ситуации находимся. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг колледжы кусджытӕн, Агундӕ Сергеевнайы номӕй, абон ахӕм дзӕбӕх мадзал кӕй бацӕттӕ кодтат, нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕй кӕй фенын кодтат, чидӕриддӕр абон райста чызджытӕ, лӕппутӕ, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой ӕндӕр ӕрмадзтӕ дӕр. Бирӕтӕ сӕ ныридӕгӕн дӕр зонынц, астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ колледжмӕ ахуырмӕ кӕй бацӕудзысты, уый. Экскурсийы кӕрон ахуыргӕнинӕгты суазӕг кодтой сихорӕй. Тынг уыдысты сӕ хӕринӕгтӕ арӕзт уыдысты, джах уыдысты, вкусный уыдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис дӕр хъуамӕ ардӕм ӕрбацӕуын ахуыр кӕнынмӕ кулинардимӕ. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы профориентацион куысты фӕлгӕтты. Уый цӕуы ахуыры азы ноябры мӕйӕ суанг майы мӕймӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Кӕддӕры амондджын бинонтыл хӕст ныууагъта йӕ дӕрзӕг армы фӕд. Уый дысон изӕр ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Аивадуарзджытӕ стыр аргъ скодтой режиссер Уалыты Гивийы ӕвӕрд спектаклӕн «Гӕздӕнтӕ». Ирыстоны стӕм адӕймаг разындзӕн, ацы бинонты трагикон истори кӕй зӕрдӕ нӕ бакъуырдта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕ артисттыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд цӕгатирыстойнаг театры спектакль «Гӕздӕнтӕ». Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Кокайты Тотрадзы фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ режиссер та у Уалыты Гиви. Спектаклы ӕвдыст цӕуы бинонты истори. Йӕ райдианы сценӕмӕкӕсджытӕ базонынц Гӕздӕнты бинонты. Ӕфсымӕртӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи аудинӕгтӕ, сӕ хӕдзары алы хатт дӕр ис бирӕ уазджытӕ ӕмӕ дзы арӕх хъуысы музыкӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы размӕ цардысты амондджынӕй, фӕлӕ ӕфсымӕртӕ се ппӕт дӕр ацыдысты хӕстмӕ. Ӕмӕхсӕвыгӕтты ныккуырста. Уымӕ гӕсгӕ размӕ рлӕууыдтон мах ӕмдых, ӕмзондӕй, цӕмӕй нӕ абон ӕмӕ нӕ фидӕны кӕстӕртӕн уа сомбон сӕхи сӕрибардзинад. Ӕгъатыр ӕмӕ фыдохимӕ хӕст бабырста Гӕздӕнты бинонты цардмӕ. Фронтмӕ кӕрӕдзи фӕстӕ ацыдысты авд ӕфсымӕры, ӕмӕ сӕ иу дӕр нал сыздӕхт райгуырӕн къуыммӕ. Режиссер Уалыты Гиви хӕст срӕмыгъдтытӕй ӕмӕ карз тохты фӕстиуӕгӕн не вдисы, фӕлӕ иу бинонты царды цӕвиттонӕй милуангай бинонты хъысмӕт иуварсгонд ӕрцыд, афтӕмӕй спектаклы ӕвдыст цӕуы бирӕ удты хъизӕмӕрттӕ. О, нана, ныббар дӕ фыртӕн, нал исын фыццаг ӕууӕнк, нал дӕр зӕгъынц зарды зӕлтӕ, уый мӕ царды цин фӕмӕнг. Ӕз лӕгӕй-лӕгмӕ ӕрмхӕсты бацыдтӕн ӕмбисӕхсӕв. Уыдон бирӕ, ӕз хӕрзиунӕг, тугдзых бирӕгъты ӕхсӕн. Уый размӕ мах бон-изӕрмӕ кодтам семӕ нӕвгъау тох. Уыдон-иу нӕ раздзӕхстытӕй кодтой удисгӕ ӕмбох. Фӕлӕ сӕм изӕры рухсӕй нӕ нхъӕлӕй фӕзынд ӕххуыс. Махӕй ма цы цӕфтӕ баззад, скодтой уыдоны сӕ куыст. Ӕмӕ аззадтӕн хӕрзиунӕг. Нал хӕцӕнгарз, нал нӕмыг. Ӕмӕ цыма хъазты тынджы, уӕдмӕ ирон туг стынг. Смидӕг сӕм дӕн кафгӕ-кафгӕ, хъаматы дӕрдтыл хӕссын. Фӕлӕ хӕдыхсгӕйӕ цӕфӕй ахуыссыд мӕ уды зынг. Мады роль ӕххӕст кӕны Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Габуты Жанна. Уый йӕ роль афтӕ аив сӕххӕст кодта ӕмӕ йӕ афтӕ арф айста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ залы бадджытӕй алчидӕр йӕ цӕссыг нӕ уромгӕйӕ хъыг кодта ӕмӕ ӕмбӕрста мады рыст. Спектаклы кӕрон режиссер ӕвдисы абоны дуг. Сценӕмӕ рахызт туристты къорд уыдонӕн экскурси уадзӕг дзуры Гӕздӕнты бинонты историйыл. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ махӕн бар нӕй, цӕмӕй ферох кӕнӕм, йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта цӕгатирыстойнаг артисттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ноджыдӕр тынгдӕр иу кӕнынц Ирыстоны адӕмы. Ӕмӕ хӕст цӕуы. Ӕмӕ райсомы бон, ӕвӕццӕгӕн, аразгӕ у махӕй, адӕймагӕн йӕхицӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд мӕнӕ сценӕйыл чи архайы, уыцы артисттӕ дӕр сӕ фӕлгонцтӕ дӕр гыццыл циндӕр уыдзысты, хъӕлдзӕгдӕр уыдзысты ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕндзысты. Цау зӕгъӕд, мӕ хӕсты быдыры чи ис, уыдон райсом се ппӕт дӕр дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, домбайӕ, хъӕбатырӕй сӕ хӕдзӕрттыл куыд ӕмбӕлой, ахӕм арфӕ уӕд. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ ныхас Ирон театрӕн. Абон гыццыл фыццаг къахдзӕф кӕрӕдзимӕ скодтам. Абон ӕм уазӕгуат кӕнынц. Уазӕгуат дӕр нӕ, фӕлӕ куыд нӕ хӕдзары сты, афтӕ ӕз афтӕ ӕз афтӕ дзурын. Ӕз нӕ дих кӕнын нӕдӕр Цӕгат, Хуссар, мах стӕм иунӕг адӕм, ирон адӕм. Ирон театр дӕр у иу. Махсау зӕгъӕд ӕмӕ нӕ абоны аивады фӕрцы, абоны къахдзӕф фӕрцы нӕ Ирыстон гыццыл куыд баиу уа, ахӕм арфӕ уӕд. Зын дзурӕн, фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг Ирон театры коллективӕн, артисттӕн, кӕдон абон тынг зӕрдиагӕй бакуыстой, сӕ курдиат равдыстой. Мӕ гӕсгӕ Цы нӕ, цы сӕ фӕндыди махӕн зӕгъын, уыдон уыцы ныхас нӕ зӕрдӕтӕ абон бакъӕртта. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг мӕ коллегӕйӕн, режиссерӕн, сӕйраг къухдариуӕг, аивадон къухдариуӕгӕн Ирон театрӕн Уалыты Гивийӕн. Гиви, стыр бузныг дӕн. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг зонын. Браво! Цӕмӕй ахӕм куыст саразай, уымӕн хъӕуы бирӕ хъару раттын. Мӕ урсагау куы фӕзӕгъынц «отдать себя». Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Габуты Жаннӕйӕн. Мӕ хъӕуы Артисттӕн сценӕмӕкӕсджытӕ къухӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ ӕмӕ сӕ дзӕвгар рӕстӕг нӕ уагътой сценӕйӕ. Оттаты Алена Гӕззаты Элина Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой сын сӕ царды ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл мысыдысты номдзыд ӕфсымӕрты рухс нӕмттӕ. Дменисы хъӕуы бацӕттӕ кодтой ӕгӕрон курдиаты хицӕуттӕ Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы мысӕн изӕр. Уыдон кӕд цардыгас нал сты, уӕддӕр сӕ фӕстӕ ныууагътой ӕнӕмӕлгӕ литературон бынтӕ. Иннӕ уазджытимӕ изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Дменисы хъӕуы уагъд ӕрцыд нӕ номдзыд ӕмзӕххонтӕ Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы номарӕн изӕр. Дзырдтой гениалон ӕфсымӕрты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уазджытӕ, се мкусджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ, хӕстӕгмӕ сӕ чи зыдта, уыцы адӕм мысыдысты дыууӕ ӕфсымӕры цардӕй ирддӕр цаутӕ. Плиты Серго бирӕ рӕстӕг фӕкуыста Нафиимӕ, уый банысан кодта Нафийы курдиат ӕмӕ сфӕлдыстады бирӕвӕрсыгдзинад. Нафи ахӕм ном скодта Уӕрӕсе дӕр мӕн дӕр мӕ мӕн ӕмӕхӕдӕг дисы бахаудтӕн. Еныр мын афӕдзон зонадон куыст ис, ӕмӕ Йӕ зианы рӕстӕджы ардӕм цас телтӕ фӕцыдис, ӕмӕ стӕй Нафийы чысыл тетрадмӕ, блокнотмӕ куы ркастӕн, уӕд йӕ блокноты кӕй номер нӕ уыди, уӕртӕ Кубӕйы сӕргълӕууӕг мӕн йӕ хистӕртӕ хорз хъуыды кӕнынц, Фидель Кастройы телефоны номертӕ дӕр ӕвӕд сты. Ӕмӕ Прибалтикӕйӕ зӕгъатмӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕтӕй фысджыты цӕдисы къордтӕ телтӕ фервыстой, сӕхӕдӕг дӕр ӕмыдысты, уый цӕй тыххӕй зӕгъын? Уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл Нафи ныууагъта ахӕм фыдӕбон, ахӕм фӕд, ӕмӕ кӕцы раргом уыдзӕнис ноджы фӕстӕдӕр. Ӕцӕгӕйдӕр ацы ӕфсымӕрты курдиат бирӕвӕрсыг у, се сфӕлдыстады равдыстой райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, патриотизм, рӕстдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Уый хӕсты фӕндӕгтыл йӕ тугамӕст рыгтӕ ныхъуырдта, цӕмӕй уа рӕсугъддӕр дӕ цур. Уӕлахиз куы рцыди, уӕд цины цӕссыгтӕ ӕрсӕрфта, стӕй уӕд сдзырдта дӕ ном. Хуыдтой йӕ сӕхимӕ Уӕрӕс, Украинӕ, ирон салдат уыдон дӕ уарзай, хай. Фӕлӕ цы мбӕхсы йӕ хъыджы, йӕ цины, Ирыстон дӕ уӕдта йӕ рухс хай. Хъыгагӕн, Таймураз йӕ цардӕй ӕрыгонӕй ахицӕн, фӕлӕ Нафийӕн фылдӕр бантыст цӕрын, уымӕ гӕсгӕ йӕ къухы дӕр фылдӕр бафтыд. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг сфӕлдыстад. Нафи йӕ фӕстаг бонты онг цыд фистӕгӕй, арӕх-иу ын баурӕдтой машинӕтӕ дӕр, цӕмӕй йӕ феввахс кӕной, фӕлӕ-иу не сразы. Нафийӕн ӕз стыр табугӕнӕг уыдтӕн, алы хатт дӕр зӕрдиагӕй йӕ фарсмӕ-иу ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ-иу горӕты куы расайсыдтӕн хӕдтулгӕ, уӕд нӕмӕнгӕй хъуамӕ фӕгорӕттаин, фӕлӕ мӕ йӕ сӕрмӕ никуы бахаста уыцы хъуыддаг, зӕгъгӕ. Хӕдтулгӕ хорз у, фӕлӕ ӕз хъуамӕ тырнон къахӕй цӕуон, мӕ къахӕй цӕуын мӕ Нафийы исчи ӕййӕфтаид, уый зын зӕгъӕн. Нафи мӕрдты рухсаг уӕд, зын табу хеуӕттӕ кодтон йӕ удгасӕй, куы фӕзиан ис. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд поэзийы конкурс. Хайад дзы райста Уалыты Аслан дӕр. Райста фыццаг къӕпхӕны диплом. Хӕлардзинад кӕнын чусы центры адӕм мӕ къухӕй Къостайы фарнӕ, мӕнӕ ерын Нафийы фарны кой скодта. Къостайы фарн дӕр суайы Мысӕн изӕры зӕлыд ирон музыкӕ, сценӕйыл ӕххӕст кодтой ирон кӕфтытӕ. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ футболистты хорз ӕнтыст Абхазы уагъдцӕуӕг турниры футболӕй нӕ спортсментӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Командӕ «Алани» бацахста дыккаг бынат. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Хуссарирыстойнаг футболон командӕ «Алания» дыккаг бынат бацахста Абхазы Владислав Ардзинбайы номыл ветеранты хсӕн 15-ӕм ӕхсӕнадӕмон турниры футболӕй. Очень просили именно, чтобы делегация из Южной Осетии приехала и выступила на этом международном турнире. Собрали команду ветеранов, выехали, приняли участие. По нашему мнению, это было достойное участие, заняли второе место. Мы по игре были одними из лучших. Приняли участие в возложении венков на могилу Владислава Ардзинбы. Потом возложили венки нашим героям тоже. Турнирмӕ ӕрбацыдысты президент Бадра Гунба ӕмӕ Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайы чызг. Абхазы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Ардзинба цы стыр бынат ахсы сӕ бӕстӕйы историйы уӕй. Турнир проходит в память великого лидера, лидера национально-освободительного движения, первого президента нашей страны Владислава Григорьевича Ардзинба. В эти дни мы отмечаем 80-ю годовщину рождения человека, который привнес свой вклад, положил на алтарь свою жизнь ради сегодняшнего нашей страны и будущей нашей страны. Уверен в том, что его имя навсегда останется в истории нашего народа. Хуссарирыстойнаг футболисттӕ бузныг загътой президент Гаглойты Аланӕн, афтӕ ма ӕппӕт адӕмӕн турнирмӕ ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. В поездке нам помогли президент республики Алан Эдуардович, помог Премьер-министр помог, и Федерация футбола тоже помогла. Спорткомитет нам выделил микроавтобус, а в финансовом плане вот спасибо всем этим людям, кто нам организовал поездку и кто помог в организации вот этой поездки. Ерысты хайад райстой 10 командӕйы: Абхаз, Уӕрӕсе, Узбекистан, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ ӕндӕртӕ. Турнир уагъд ӕрцыд Абхазы адӕмы фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран Сомихаг ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг Алик Минасяны финансон ӕххуысӕй. Турнир цыдис ӕртыккӕгӕмӕй ӕстдӕсӕм маймӕ. Финалы Пятигорскимӕ матчы рӕстӕг фӕцис 0-0 хыгъдӕй. Пенальтийы серийы рӕстӕджы фӕуӕлахиз Пятигорскы командӕ 3-4 хыгъдӕй. Организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй хуссарирыстойнаг командӕ йӕхи равдыста аккагӕй. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм май нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй доныртӕ, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.